Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo dhia rhwb rhees nrog rau lub teb lub chaw. Hnub no kuv yuav los tham txog tus neeg muaj peev xwm thiab yeej ntse txhua tsav txhua yam uas tsis muaj teeb meem puag thaum chiv keeb huam yuaj los txog rau hnub laus. Yuav coj li cas thiab tus xeeb ceem yog zoo li cas, kuv yuav muab piav coj los pub rau peb Hmoob ua kev kawm na. Thaum ub yawg Chav Xab niam txiv pog yawg los sab Suav teb los rau sab teb chaws Phaj Mab. Lawv los nyob ib tiam neej tag ntawd lawv mam li hla thaj tsam ntawd los mus nyob rau sab roob Phuv Nyob Vaij sab teb chaws Thaib. Yawg Chav Xab mam los yug rau sab teb chaws Thaib ntawd los loj hlob ua noj ua haus nyob los tau ib tiam, niam txiv tej lawv tau ploj tuag tag lawm. Zaum no yawg Chav Xab los muaj cuab muaj yig thiaj los muaj peb tug me nyuam. Tus tub hlob hu ua Txhiaj Tsom, tus tub thib ob hu ua Zam Tuam, tus tub thib peb hu ua yawg Ntxoov Yeeb. Nim no lawv muaj peb kwv tij, kuj tsis hnov piav txog hais tias puas muaj cov ntxhais no li, lawv piav tsis txog ces lawv piav txog peb kwv tij. Lawv nyob rau lub roob Phuv Nyob Vaij ua noj ua haus, lawv ua noj ua haus rau thaj tsam ntawd. Tom qab no lawv peb kwv tij no loj hlob los mus rau twb muaj xya yim cuaj kaum xyoo txawj saib nyuj saib nees lawm. Ces yawg Chav Xab hnov tau hais tias sab teb chaws Thaib tej nom tej tswv tseem nyob rau kev deb, cov kuj loom los Hmoob co tej no nom tswv yeej tsis tau kev tsheb tuaj txog, tseem muaj qhov mam tuaj ko taw tuaj rau tej nroog xwb. Lub teb chaws kuj yog ib lub teb chaws kub ntxhov rau los ntawm rau tej laj mej pej xeem, yuav mus ib qho rau ib qho ntawd tseem muaj cov tub sab tub nyiag nyob yam kev yam ncua tos kev tua pov tseg, yam uas ntes tsis tau hais tias yog leej twg. Yog li no thaum zoo li no yawg Chav Xab hnov tau hais tias sab teb chaws Nplog zoo ua noj heev, yawg Chav Xab thiaj tau coj yawg Chav Xab peb tug tub no nrog rau poj lag tub se sawv daws huv tib si rau tej kwv tej tij thiaj khiav sab Thaib teb ntawd los mus nyob rau sab teb chaws Nplog. Lawv thiaj hla dej Nab Khoos ntawd nce mus nyob rau lub roob Phuaj Ciab Phuaj Khoom. Lawv mus nyob rau Phuaj Ciab Phuaj Khoom ntawd ua noj ua haus, kuj zoo ua noj ua haus, tsuas yog hais tias ua teb nplej muaj ntsis deb xwb. Lawv nyob los tau ib ntus ntawd ces yawg Txhiaj Tsom kuj muaj cuab muaj yig muaj poj lag tub se lawm. Ces zaum no tshuav yawg Zam Tuam thiab yawg Ntxoov Yeeb nkawd tsis tau muaj poj niam. Ces zaum no yawg Chav Xab thiaj xav hais tias, ab, zoo li no lawm ces nyob rau ntawm Phuaj Ciab Phuaj Khoom no los kuj yog ib qho yuav khwv noj khwv haus, nyuaj thiab yuav mus npaj mus moos, yuav mus ob hnub ob tog tsaus thiaj mam tuaj txog rau sab Moos Kas Xis. Ho yuav mus rau sab Luam Phra Npas los yuav mus ob hnub ob tog tsaus mam mus txog Xias Nkees. Yog li nyob qhov no nyuaj heev ces ua ib siab khiav mus nyob rau roob Nyuj Qus Kiab Ko Cas. Ces xyoo 1950 ces lawv thiaj khiav mus rau lub roob Nyuj Qus. Lub teb chaws roob Nyuj Qus no mas thaum ub mas lub roob no cov nyuj qus coob coob li, ces lawv sawv daws thiaj hais tias roob Nyuj Qus no. Lub roob no, lub teb chaws no ua teb chaws luab luab khuab tsis tiaj tsis tus, tab sis zoo ua noj ua haus heev, tsis hais teb yeeb teb kws teb nplej ua ib daim los yeej zoo tag nrho vim tias toj roob laug taw xwb. Yog hav ntseej hav qheb xyaw hav xyoob dag thiab hav xyoob tob puam ntxuag rau lawv cov xyoob mov raj. Lub teb chaws no yog ib lub teb chaws zoo ua noj, lawv kuj los nyob rau ntawd xyoo 1950. Lawv nyob los mus txog ntua rau xyoo 1955 ces yawg Zam Tuam los muaj poj niam, yawg Ntxoov Yeeb los muaj poj niam tag, twb muaj me tub me nyuam lawm. Ces lawv xav hais tias nyob lub teb chaws no luab khuab thiab tuaj mus npaj mus moos los yeej deb, yuav tuaj qhov ntawd mus rau sab pem Xa Las Phu Khus los kuj deb, lawv ho yuav tuaj ntawd tuaj mus rau sab Xias Nkees los kuj deb. Ces lawv thiaj ua ib siab khiav ntawd los nrog lawv cov Hmoob Kas Xav nyob, tiam sis lawv ho tsis los nyob tom lub zos Kas Xav, ho lawv los txeem zoov nyob kiag ntawm lub zos Roob Hlais Nqeeb uas lub zos Kiaus Nyab no. Ces yog Chav Xab lawv cov txiv tub no thiab lawv cuab kwv tij no, lawv los mus txeem zoov los mus luaj hav ntseej hav qheb, ntseej plhaub mag los ntseej kub twg lauj, hav xyoob dag ntxuam hav xyoob tob puam lauj. Lawv los ua noj ua haus nyob rau ntawm lub zos ntawd. Lub teb chaws no mas lawv cov Nplog nyob rau hauv Xias Nkees mus rau lam Luam Phra Npas mas tuaj hlais nqeeb pem lub roob nqeeb no mus vov vaj vov tsev xwb. Vim hais tias lub zij ceeb ntawd lawv cov xeem kas xim los tsis tau muaj tuaj rau lawv sawv daws vov vaj vov tsev, tseem yog vov nqeeb ntau. Xeem kas xim mas kim kim ces neeg yuav tau tsawg tsawg coj los vov xwb, tej nom tej tswv thiaj muaj xwb. Ho tej kab npwb tej mas twb tsis tau tshwm sim nyob rau Nplog teb hais tias muaj kab npwb li os, tsuas yog hais tias muaj xeem kas xim nkaus xwb. Zaum no lawv los nyob rau ntawd ces lawv kuj hlais nqeeb coj los tso rau ntawm kev tsheb, Nplog Xias Nkees kuj tuaj yuav. Lawv ho los ua txiv qos yaj ywm pem lawv lub zos roob hlais nqeeb ntawd ces lawv muag rau Fab Kis. Fab Kis tuaj yuav, Fab Kis tos coj cov txiv qos no rov qab los mus muag nyob rau sab Vias Cas lawm. Lawv tsev Hmoob no yog ib tsev Hmoob xub xub pib ua lag ua luam, ua luam txiv qos, ua luam nqeeb, ua luam yeeb muag, yeeb muag ub muag no tej no. Sawv daws los nyob xyoo 1955, 56 ntawd na, ces lawv los nyob rau lub zos Kiaum Nyab ces lawv los ua lag ua luam muag txiv qos ntawd mas yawg Ntxoov Yeeb yuav tau ib lub tsheb. Lub tsheb no mas thaum lub caij ntawd mas tsis muaj tsheb Toyota, tsis muaj Suzuki li os, lawv muaj tsheb Land Rover. Ces nws yuav tau ib lub Land Rover coj los mus caij. Ho nim no yawg Txhiaj Tsom thiab yawg Zam Tuam, lawv cov no muaj ib tug kwv tij hu ua Nyiaj Yig no thiab, lawv cov no thiaj li yuav tau ib co tsheb yog tsheb motorcycle. Cov motorcycle ntawd mas yog muaj cov Suzuki thiab cov Omashi thiab cov lawv hu ua Export. Ces cov tsheb uas luav cav no mas lawv coj los caij ces lawv tsev Hmoob no mas yog ib tsev uas xub xub muaj tsheb caij nyob rau sab teb chaws Luam Phra Npas os, kuv tsis tau tham sab Xiav Khuam na. Sab Luam Phra Npas ces lawv cov kwv tij no yog cov xub xub muaj tsheb thiab lawv nyob kiag kev tsheb xwb, ho dua li luag tej pej vem tsab ob cag sab tod ces puav leej nyob kev deb tag nrho ntawm kev tsheb. Ces lawv cov Hmoob no los nyob rau qhov no, lawv nyob los mus txog rau xyoo 1959 yuav cob rau 60 ntawd ces lawv kuj muaj txiag nplua nuj, lawv kuj ua laj ua kam zoo rau tej nom tej tswv, ua lag ua luam zoo rau tej nom tej tswv, ua 110 tsav khiav rau tej nom tej tswv, ces sawv daws puav leej yog tuaj cuag pab no pab xub xub paub lus Nplog, lus mab lus Suav thiab paub ntaub paub ntawv dua, lwm pab lwm pawg huv huv li ntag. Rau qhov lub caij no mas lawv kawm ntawv ntug cub xwb, pab tias nyeem tau sau tau xwb los lawv yeej kawm ntawv ntug cub xwb, lawv tsis tau mus kawm tom ib tug kws qhia ntawv los kawm ib lub tsev kawm ntawv qhov twg los li. Ces zaum no lawv los nyob rau qhov no no mas thaum 1959 cob 60 ntawd ces lawv cov tsov rog koom les ntaus sab uas ntxeev teb chaws nram sab Vias Cas tuaj ti nkaus Xa Las Pus Khus ces lawv cov thab ham pham neej lawv tuaj mus rau ntawd, mus rau pem Kiab Ko Cas, yuav tuaj mus tiv thaiv no kom koom les txhob nce tuaj mus dhau ntawm Kiab Ko Cas los mus rau nram Luam Phra Npas ces tsuas muaj lub zos Kiaum Nyab nyob ntawm kev tsheb, muaj ib lub zos nyob rau puab nraum uas Nab Meej, ho muaj ib lub nyob rau Huab State ces txawm txog rau Kiab Ko Cas xwb. Ces yog li no lawv yog ib co uas zej zog tsis muaj tsiaj muaj txhu, tsuas tib lub zos Kiaum Nyab ntawd thiaj muaj nyuj muaj npua muaj qaib xwb. Nyob coob coob ntawm zej zog, cov zos mab daum ces lawv tsuas yug qaib yug npua tsawg tsawg, twb tsis muaj nyuj tsis muaj twm. Ces cov thab ham tuaj mus ua tiv thaiv rau pem sab roob nyuj qus Kiab Ko Cas ntawd ces lawv tuaj mus thaiv koom les tuaj ntaus rau Xa Las Pus Khus lawm na. Ces zaum no lawv tsis muaj nqaij dab tsi los noj ces lawv thiaj li los kees lawv cov Hmoob ntawm lub zos Kiaum Nyab ntawd cov nyuj. Ces zaum no lawv twb los ib hnub ib tug nyuj, ib hnub ib tug nyuj, ces lawv twb los kees tau muaj ib vas thiv lawm lauj. Ces zaum no lawv tsis muaj nyuj lawm lauj, ces thiaj muab, lawv ntshai tsam los kees cov nyuj ces lawv thiaj muab cov nyuj ntawd ntaus mus rau tom tshav zaub tag. Ces hnub ntawd thab ham los txog no tsis muaj hmoo, yog Txhiaj Xeeb muaj ib tug phaw nyuj nrog rau plaub tug maum thiab muaj xya yim tus me nyuam. Lawv khiav kiag los ntawm sab ntug zos, cas cov nyuj ntawd twb tav rau tom hav zaub los tsis nyob tod, tseem rov los ces thab ham xuas tib zaj phom rau Txhiaj Xeeb tus phaw nyuj tuag. Ces zaum no tus phaw nyuj no tuag lawm lauj, ces zaum no yog Nyiaj Yig yog tus nais npab uas tus tswv zos nyob ntawm lub zos Kiaum Nyab, ces Nyiaj Yig thiaj xav tias, o, yus yog ib tug tib neeg tsis muaj tsiaj muaj txhu li, tsuas yog tias yus tus coj noj coj ua hauv lub zos no xwb mas thab ham los ua li no thiab los muab tej tsiaj no tua tuag lawm ces hais kom them los lawv tias tej nom tej tswv mas them rau nej tom qab xwb, lawv tsuas muab 800 kib xwb, lub caij ntawd mas 800 kib los yeej muaj muaj nqis li thiab na. Ib tug phaw nyuj los muag 800 xwb mas yog li ntshe yuav nyuaj lauj no ces tsis pom qab cas ces tab tom lawv cov tsheb ntsa txhab es tuaj sab Vias Cas tuaj txog ntawd xwb ces lawv tsev Hmoob no cov kwv cov tij cov txiv cov tub tag nrho lub zos Kiaum Nyab ntawd ntiav tau muaj yim lub tsheb ntsa txhab tuaj ces lawv nce tag nrho rau hauv tsheb ces khiav kiag qhov ntawd los rau nroog Luam Phra Npas xyoo 1960. Ces thaum lawv los txog rau hauv lub nroog Luam Phas Npas no ces lawv mus nyob rau lub zos Nov Vias, lawv mam mus luaj tom ntug nroog tod nyob tom zos Nov Vias. Cov Suav tuaj Suav teb tuaj es cov Suav qhua nees tuaj ua lag ua luam es tuaj poob zej poob zog poob teb poob chaw ntawd, lawv los nyob tag nrho rau tom lub zos Khoj Muas ntawm Xi Nyiaj uas plaub txoj kev sib tshuam tuaj tom Khaib Tes Lees tuaj rau plaub txoj kev sib tshuam yuav mus lawm tom Tab Laj Xaub. Cov Suav nyob ntawd ces Suav niaj hnub haus yeeb muag ywj siab, haus yeeb muag ywj siab, 110 tsav tej nom tej tswv thaud tseem haus yeeb thiab lawv twb tsis muaj hais tias tej ntawd txhaum cai li. Ces sawv daws yeej nyob li ntawd mus. Ces thaum lawv nyob li no los mus ces npam no yawg Txhiaj Tsom no yog ib tug tib neeg los txog rau ntawd ces nws ho los xav txog hais tias los nyob rau hauv nroog no yuav ua noj ua haus nyuaj. Yawg yeej ib txwm nyob rau lub zos Kiaum Nyab yeej ib txwm loj hlob ua lag ua luam muag yeeb muag ub muag no ces tej Suav paub paub nws. Ces Txhiaj Tsom thiaj los nyob rau hauv ces thiaj li mus ua yuav yaj yeeb rau sab Phuaj Ciab Phuaj Khoom Tw Laj Loos Khab cov Hmoob tid tuaj rau hauv nroog nqa yeeb tuaj los Txhiaj Tsom ua tus txais. Cov Hmoob Phuaj Thoom tim Hav Nab los mus rau tim uas Huaj Yeeb los mus rau Roob Phuam Khw tej no tuaj los puav leej yog Txhiaj Tsom ua tus txais. Cov Hmoob nyob rau sab Phwv Nom Vab, sab Phwv Luam Roob Dub los mus rau sab hauv Vaj Sab puag pem qaum Tsua Phawv tej no tuaj yeeb tuaj muag rau hauv los Hmoob tsis paub lus Nplog ces puav leej tuaj ntsib Txhiaj Tsom, Txhiaj Tsom ua tus txais lawv tej yeeb tag nrho. Zaum no Txhiaj Tsom ua tus txais lawv tej yeeb ces lawv mam tau nyiaj coj mus yuav ntaub yuav xov tom tab laj ces lawv mus vaj mus tsev ces Txhiaj Tsom mam mus nrog Suav tham mam coj tej yeeb no mus muag. Txhiaj Tsom mas muaj nyiaj yog Suav pes lab nyiaj xwb. Nws yog ib tug tib neeg ua lag ua luam xyoo 1960 txog ntua rau xyoo 64, 65 ntawd mas nws ua lag ua luam mas muag yaj yeeb thoob plaws qhov txhia qhov chaw. Txhiaj Tsom tsis yog ib tug tib neeg ruam, Txhiaj Tsom yog tus tib neeg ntse thoob tsib. Nws ua ib ntsug luam los nws tau ib co nyiaj mas nws yuav tau mus hu tus huam nab uas tus thawj coj uas tam luam thiab tus thawj coj Xa La Vaj thiab tus cob kheem thiab tus huam nab xam thiab tus cob moos hauv Luam Phas Npas tuaj mas sawv daws tuaj koom tes noj ib pluag mov mas nws ua yuav txhij tooj puab yam los rau sawv daws noj. Tej nom tej tswv ntawd yeej nws yeej muab ib leeg txog ib ob txhiab nyiaj Nplog li, thaum ntawd ib ob txhiab mas npaum li tam sim no 10 tawm lab 20 tawm lab li os, rau qhov nyiaj muaj muaj nqe. Ib daim nyiaj nyuam qhuav yog 4500 mus rau 6000 tej no xwb. Ces yog li no Txhiaj Tsom muab tej nom tej tswv no ntiav mus tuag los ua Txhiaj Tsom neeg tag ces Txhiaj Tsom thiaj ua lag ua luam yaj yeeb yooj yooj yim. Thaum nws ua lag ua luam yeeb li no rau qhov txhia qhov chaw los mus txog rau xyoo 1966, 67, 68, peb lub xyoo no mas ho yog cov Hmoob sab Phwv Yois sab Roob Tsawb lawv ho tuaj muag kaus ntxhw. Cov kaus ntxhw txij dua ib khub ntawd yog 150 rau 200 txhiab. Cov kaus ntxhw txij nkaus xub pwg rau txij neeg cov no ib khub yog 300 txhiab. Ho cov es muab tsa kiag ob tug kaus ntxhw sib txig es tus neeg nkag hauv tsis raug ces ib khub yog 700 mus rau 1 lab. Txhiaj Tsom yeej txais cov kaus ntxhw no coj los muag rau tej nom tej tswv, muag rau tej tub lag tub luam nyob rau hauv Luam Phas Npas. Mas Txhiaj Tsom muag ib zaug kaus ntxhw los yog hais tias ua ib ob ntsug luam twg mas Txhiaj Tsom yeej yuav tsum mus ntiav tej nom tej tswv no los mus noj mus haus muab nyiaj muab txiaj rau lawv. Ces thaum 1966, 67, 68 peb lub xyoo no ces nws muag kaus ntxhw, nws muag yeeb, ces tseem muaj cov au de, cov au de no mas yog cov uas thab ham es Fab Kis tias au de, Amelikas lawv tias yog tus order, ho Nplog ces yog tus uas tuav lub xeem mos txwv na, yog nws yog tus cais cov riam phom mos txwv. Ces Txhiaj Tsom tau mus nrog tus no sib tham txog nws tej riam tej phom tej ub tej no nws puas kam muag, yog nws kam ces Txhiaj Tsom ua tus lav muag. Ces zaum no tus au de no thiaj li hais tias, ub, yog koj kam muag mas kuv yog tus cais cov riam phom no rau cov tub rog xwb ces kuv mam muab rau koj. Txhiaj Tsom thiaj lav cov phom ka la npis thiab cov phom xiv ka las los mus rau cov txiv tawg mos txwv tej no muag mus rau sab Kas Xav, Tw Laj Loos Khab, Phuaj Ciab Phuaj Khoom, mus rau sab Puam Las, nws muag mus rau sab Roob Dub, mus rau sab Phwv Nom Vab, los mus rau sab tim uas Kab Tim Loos Khais nce rau sab Haum Vaj Sab lawv tuaj yuav riam phom los Txhiaj Tsom yeej muag. cov riam phom no ib rab ib choj ib rab ib choj los txog ntua rau xyoo 68 ces nws muag ib rab yog ob choj los yeej tsis txaus peb Hmoob yuav coj mus tua nqaij. Hmoob mas Hmoob tsis yog yuav mus ua rog, Hmoob yuav mus tua nqaij. Ces zaum no nws ho muag muag tej no tuaj mus ces tej nom tej tswv yeej paub hais tias nws ua lag ua luam txhua yam. Tab sis qhov uas yuav txhaum cai yog cov kaum ntxhw. Zaum no muab cov kaum ntxhw no muag tuaj 20 30 khub tuaj lauj, ces zaum no tus cob kheem thiaj tuaj hais rau Txhiaj Tsom thiab tus huam nab Xa La Vaj thiab tus uas huam nab tam luam lawv hais tias, hnub no peb tsuas hais li no rau koj xwb. Lawv tus huam nab xam Kaub Ngauj na, tus Kaub Ngauj no mas nws yog tus huam nab xam Xab Toob nyob rau hauv Luam Phas Npas thiab. Mas zaum no peb sawv daws paub tag hais tias koj tej riam phom tej yeeb koj muag los no, peb sawv daws yeej pab koj. Txawm luag tej ntes tau koj los peb tias tej no yog peb tug ces tej nom tej tswv tej tam luam yeej tsis muaj peev xwm ntes Txhiaj Tsom ib zaug hlo li, vim Txhiaj Tsom rho nyiaj mus ntiav lawv tag lawm. Qhov yuav txhaum cai yog cov kaum ntxhw, cov no yog huab tais tug. Cov ntxhw no yog ntxhw hav zoov nyob rau lub teb chaws Nplog, yog huab tais Teej tug. Mas ntshe koj yuav nyob tsis tau rau hauv Luam Phas Npas no lawm. Tam sim no lawv tab tom xwb cov kaum ntxhw no tuaj mus ces yog cov Hmoob roob tsawb thiab cov Hmoob phwv yois lawv ua tus tua tuaj muag. Ntshe koj yuav tau thoj nam ntawm no tawm mus rau lwm qhov seb koj yuav mus rau qhov twg. Ces Txhiaj Tsom thiaj hais tias yog li no kuv yuav tau mus rau sab Looj Ceeb Xam Thos, kuv mus nrog lawv nyob lawm sab pem. Ces Txhiaj Tsom yuav mus lawm pem ces cov nom tswv thiaj li tau hais rau Vaj Xab thiab Tub Looj nkawd hais tias cov dav hlau yuav ya mus tsaws tau rau hauv Looj Ceeb ces peb thaj Phaj Neej cov ces yeej mus tsis tau, yog nej thaj Phaj Xoom cov nej pab thauj Txhiaj Tsom mus nyob rau sab Looj Ceeb Xam Thos. Ces lawv thiaj thauj Txhiaj Tsom mus ces thaum ntawd yog nim no Vaj Xab thiab Tub Looj nkawd tuaj nyob rau hauv uas Luam Phas Npas ces lawv thiaj li muab dav hlau helicopter thauj Txhiaj Tsom tsev neeg ya hauv Luam Phas Npas mus rau lub Xam Thos thiab mus nyob rau hauv lub Xam Thos. Mus nyob rau hauv ces los txog ntua rau xyoo 1975, lub teb lub chaw pib puav pom, thaj nais phoo lawv twb khiav lawm, Txhiaj Tsom thiaj ntiav tau rau lub tsheb kas npam, yog cov tsheb luav thuas, ces peb Hmoob tias tsheb ntsa txhab xwb, peb tsis paub lawv npe, ob sab phab ntsa ntawd lawv xuas ntoo xov ua ntsa zoo li lub txhab, ces peb niaj hnub tias tsheb ntsa txhab. Ho Nplog thiab Thaib lawv hu luav phuam no, ho zoo li nyob rau Amelikas teb ces feem coob muaj ntsis yog cov truck ntau xwb. Nim no Txhiaj Tsom coj tau rau lub tsheb tuaj thauj nws cov kwv tij nyob hauv Luam Phas Npas. Thaum tuaj txog nws cov kwv tij, cov kwv tij ntawd lawv tsis pom qab yuav hais li cas. Muaj ib tug txiv ntxawm nws lub npe hu ua Hwm. Tus txiv ntxawm no thiaj hais rau cov tub ki cov kwv tij sawv daws hais tias, kuv yog nej txiv nawb. Kuv hais rau nej cov tub cov nyab cov xeeb lwj xeeb ntxwv sawv daws, peb muaj npaum li no, hnub no Txhiaj Tsom coj tau rau lub tsheb tuaj tos peb lawm, ces peb yuav nrog Txhiaj Tsom mus qhov no mus rau sab Mees Nas hla rau Xais Nyas Npus Lis, ces peb mus qhov ntawd mus rau sab Noom Khais. Yog peb tsis mus li ntawd ces peb yuav mus rau sab Vias Cas, ces peb mam li hla dej rau sab Thaib teb xwb. Lub teb chaws ntshe yuav noj tsis nyog nyob tsis tau. Ces thaum no ces yog ua Zam Tuam yog tus tswv zos, ces Zam Tuam thiaj li hais rau cov kwv tij thiab hais rau tus txiv ntxawm hais tias, puas chawj xij peem peb lam nyob txog hnub kawg seb ua cas. Ces zaum no tus txiv ntxawm Hwm no thiaj hais rau cov me nyuam hais tias, yog nej hais li ko ces kuv tsis pom qab hais zaj twg. Peb cov kwv tij no twb tsis coob, muaj kaum tawm yig xwb, ces rau lub tsheb no xwb ces yeej thauj tag nrho peb tej me khoom pam vov chaw pua lauj kaub tais diav nrog rau peb mus li lawm. Yog nej hais tias nej tsis mus no los kuv kuj ua ib siab nrog nej nyob thiab. Kwv tij ces yog mus ces sawv daws mus, tsis mus ces sawv daws nyob. Ces zaum no Zam Tuam thiaj hais rau Zam Tuam tij laug Txhiaj Tsom hais tias, xij peem os, puas chawj os, koj ua tij los koj txhob xav li cas. Lawv tsis paub hais tias Txhiaj Tsom ntiav cov tsheb ntawd tuaj ib lub yog 10,000 nyiaj Nplog. Ntiav tuaj xwb os, twb tsis tau ntiav qhov thauj mus seb tseem hais tus nqe li cas. Ces txawm tuaj tau neeg thiab tsis tau los them ib lub 10,000. Ces zaum no cov kwv tij tsis kam mus, ces Txhiaj Tsom thiaj hais rau cov xwm fwm tsheb hais tias, nej cov, nej yuav mus dab tsi los nej mus nej, es muaj ib lub ces thauj kuv rov qab rau Vias Cas. Ces lub ntawd thiaj hais tias, thauj koj rov qab mus rau Vias Cas los kuv mam thauj, rau qhov kuv tsev yeej nyob nrad. Thaum Txhiaj Tsom nce hlo lub tsheb, Txhiaj Tsom tig loo rov qab tuaj ua kua muag poob dawb vog. Ib sim neej Txhiaj Tsom tsis tau quaj ib lub kua muag poob rau leej twg. Txiaj Tsom yog ib tug tib neeg siab tawv muaj peev xwm thiab nws yeej yog ib tug neeg ntse thoob thoob tsiv txhua tsav txhua yam. Hnub no nws coj tsis tau nws pab kwv tij lawm, ces nws thiaj li hais rau Zam Tuam thiab Ntxoov Yeeb nkawd ob tug ua kwv hais tias, hais li no rau neb ua kwv thiab txiv ntxawm Hwm los rau tej kwv nej txhua leej txhua tus, nej nco ntsoov peb Hmoob lo lus hais tias puam chawj lwm hnub mas nej yuav chawj lauj, xij peem muaj ib hnub twg nej yuav peem ciaj peem tuag nej mam paub hais tias kuv hlub nej npaum li cas. Yog li kuv mus hnub no lawm ces tiam neej no seb fab lwm tiam peb puas tau los ua kwv tij lawm xwb. Kuv mus no ces kuv qab xub tsaus ntais rau sab hnub poob lawm, kuv yuav tsis nyob teb chaws Nplog. Zaum no Txhiaj Tsom caij kiag tsheb thiaj li rov qab mus rau sab Vias Cas lawm. Los txog rau xyoo 1977 78 ntawd, ces cov kwv tij noj tsis tau nyob tsis tau rau lub teb chaws, xav tau ntau tsav ntau yam, lub siab ywj fab ywj fwj tuaj, mam tig rov qab los khuv xim txog Txhiaj Tsom txoj kev muaj peev xwm tuaj tos tej kwv tij, es kwv tij mus dawb xwb twb tsis mus, zaum no yuav tau peem kev peem ciaj peem tuag. Zaum no ces yuav tau chawj, koj yuav chawj kuv, kuv yuav chawj koj, mus chawj nom chawj tswv, twb tsis tau ntaub ntawv coj los mus ua daim ntawv hla kev taug kev mus rau sab Xais Nyab Npus Lis thiab. Lub sij hawm ntawd sawv daws tseem nyiag kev khiav los tseem ib nyuag yooj yim zog, ces sawv daws thiaj li tau thoj nam qhov ntawd khiav, nyias mam li peem nyias tus kheej los mus rau sab Xais Nyab Npus Lis, mam li los mus ko taw qhov ntawd los mus tshwm rov rau sab nim no pem Xom Mab uas npum loj npum me lawv cua chaw ua ntsev. Lawv los mus nyob rau lub yeej thoj nam Xuav Tuam, ib txhia peem peem ces los tuag tag rau tom dej Nab Khom, ib txhia peem peem los tuag rau hav zoov hav tsuag, ib txhia peem peem kuj muaj txoj sia los tshwm rau sab Thaib teb. Hnub no lawv mam paub txog lo lus hais tias xij peem ces yuav tau peem ciaj peem tuag, puam chawj ces yuav tau chawj lwj chawj liam thiaj li yuav tau. Yog li no kuv thiaj muab nim no Txhiaj Tsom tus kheej txoj kev muaj peev xwm thiab txoj kev ua lag ua luam txhaum cai, vim li cas tej nom tswv ntes tsis tau? Vim Txhiaj Tsom yeej ntse, Txhiaj Tsom yeej ua lag ua luam tsis yog ua rau nws tus kheej. Nws ua lag luam nyiaj txiag nws coj mus xoov nom xoov tswv, coj mus xiab tej nom tej tswv tub ceev xwm, cov xa las vas tam luam mus rau tej huam nab xam los rau cob moos cob kheem, nws yeej xiab txhua txhua tus. Ces tej tam luam ntes tau Txhiaj Tsom thaum twg, kuaj tau Txhiaj Tsom tej yeeb los Txhiaj Tsom hais tias, o, cov no yog lawv li xwb, kuv tsuas yog tuaj nqa rau lawv xwb. Nej hais tias dag nej hu mus noog xa las vas, nej hu mus noog pus liv. Lawv cov tub teg tub taw hu mus noog lawv tus coj noj coj ua los lawv hais tias, o, ntawm ko Txhiaj Tsom nqa rau peb xwb, tso los. Yog li no Txhiaj Tsom thiaj tsis raug thuv raug txim, tag nws lub keeb tiam neej ua lag luam txhaum cai nyob sab Nplog teb tsis raug ntes, yog Txhiaj Tsom coj li no. Niaj hnub nim no kuv los pom peb Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj, tsis hais Hmoob nyob Amelikas ua hauj lwm txhaum cai, raug ntes tas pab tas pawg, raug txim tua tuag kuj muaj, raug txim nyob tas tiam neej kuj muaj, raug txim nplua kom ua nws yus tus kheej ntawd kob huam kiag kuj muaj. Vim nej zais siab, nej tsis ua li Txhiaj Tsom ua, es yuav mus xiab ib tug nom ib tug tswv es kom yus ua lag luam tau. Tab sis txheej cai nim no nej mus xiab ib txhia nom tswv noj nyiaj dag xwb, yuav tsis pab koj. Ib txhia nom tswv ces tsuas yog ntxias koj kom koj mus tuag thiab xwb, yuav tsis pab koj. Yog li no mas lub ntiaj teb tig lawm, tej nom tswv pauv cai tas lawm, tej tib neeg hloov nom hloov tswv tas lawm, hloov paj hlwb hloov kev txawj ntse tag lawm, ces sawv daws ua lag ua luam tsis zoo li yav ntuj thaum ub lawm. Mas kuv muab piav coj los tso tseg xaus txij li no ua ib qho kev kawm nyob rau ntawm peb tus kheej. Koj yuav ua dab tsi koj yuav tau pom nom pom tswv. Mus hais plaub hais ntug, ciav tej laus twb hais tias pom tom nom ywj tom nom, pom tom tswv ywj tom tswv, ntev luv yog ib tug tos pav, hlob yau yog ib tug txwj laus. Hnub no tuaj txog koj, koj tu ncab yuav ncab, tu nkhaus yuav nkhaus, tu siab yuav siab, tu qes yuav qes. Luag mus hais plaub hais ntug, luag twb muab cov lus no coj mus sam fwm tag rau luag tej coj noj coj ua los tej kev txwj laus neeg, luag thiaj pom qab tu plaub tu ntug rau koj. Los rau txheej nim no mus tu plaub tu ntug, mus muab lus tas rau luag, luag nyuam qhuav tuaj piav lus twb tsis tau tas, twb sib cav sib ceg, twb saib tsis taus tej nom tej tswv, twb ua xya tes yim taw, npuaj tej ntaug taw, ua ntsej dub muag doog sawv ntsug, muab ntsia tej nom tej tswv los hais plaub rau yus ntawd mas yus saib twb tsis khuab qhov muag. Yog li no ua dab tsi thiaj txhaum, ua yam twg thiaj tsis cob phum? Ces kuv piav coj los xaus tso tseg txij no xwb, lwm hnub muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua. Tsoom phooj ywg, nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.